Yes, reka anongere mbifurize kugubwa neza no kugira ibihe byiza. Nizere ko muri amahoro aho umuherereye mwese. Nikaze rero kwibendera TV, nitwa na Cretine Rushwa. Ni nkuko bisanzwe mu nkuru n'ibiganiro tubategurira tukana abagezaho muba mugenda dukurikira muri hirya no hino, natwe tubifuriza kugubwa neza. Ndizera ko mumerewe neza abari hirya no hino mu ntara zitandukanye. Ndizera ko mumerewe neza namwe abari hirya mu gace ka Minembwe, ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari abari muri Kivu y'Amajyepfo, hari abari muri Kivu y'Amajyaruguru, hari abari muri Kasai, hari abari ahantu henshi hatandukanye. Mwese turabasuhuje, niko kandi dusuza abari hirya no hino ku mugabane wa Afurika ndetse n'abadukurikira muri hirya ya Afurika. Mwese nikaze kwibendera TV, kandi tugenda tubashimira uburyo mudahwema kudukurikira no kubana natwe kwibendera TV. Niba wifuza kuduha igitekerezo, biroroshye cyane no kutwandikira unyuze muri commentaire. Ushobora kandi no kutwandikira uciye kuri email, ndetse ukanaduhamagara cyangwa ukatwandikira unyuze kuri telefone ureba hasi aho ngaho. Nizere rero ko mumerewe neza kandi muguwe neza. Reka twihuse rero tubabwire ko tugiye kugaruka ku nkuru ivuga ko kuri wa gatatu urwazindutse rwambikanye, ubwo ndavuga urugamba ni hagati ya M23 n'ihuriro ry'ingabo z'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa M23. Akaba ari imirwano yongeye kubura mu gitondo cy'uyu umunsi. Hanyuma ndababwira yuko ku rundi ruhande ingabo za MONUSCO zasezeye muri Kivu y'Amajyepfo, aho zari izi ikambitse zihasigira itorero ry'Abamethodiste Libre. Iyi ni inkuru nayo turi bugarukeho uyu munsi ku Ibendera TV, tukayisesengura ndetse tukamenya n'impamvu abasirikare bahisemo kwegurira utu duce abo muri iri dini rya Methodiste Libre. Hanyuma aha turaza kuharenga kandi tubabwire ko ibibombe byahitanye abantu mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo birashwe n'ingabo z'u Burundi ku bufatanye n'ingabo z'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'amakuru atandukanye agenda agaruka hirya no hino, tugiye kugenda rero turebera hamwe. Nizere ko muguwe neza, ari nako kandi mbifuriza gukomeza kugenda amumererwa neza amukurikira Ibendera TV. Muri kumwe nanjye kuri mikoro za Ibendera TV. Ari nako kandi nta gutinda twinjiye muri studio kugira ngo aya makuru yose tuyaba amanukurire uko yakabaye. Turababwira ko kuri uyu wa gatatu rwambikanye hagati y'ingabo za M23 n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma. Tubutse ko ingabo z'ihuriro rya guverinoma harimo FARDC, harimo SADC, harimo n'abandi batandukanye. Kuri wa gatatu rero mu gitondo nibwo bintu byazindutse byakomeye. Urusaku rw'amasasu rwongeye kuvuga hagati y'ihuriro ry'ingabo z'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa M23. N'imirwano yazindutse ibera mu nkengero za centre ya Sake ho muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aya makuru yemejwe n'umuvugizi wa M23 mu bya politike ari we Lawrence Kanyuka, aho yatangaje ko byagize ingaruka mbi ku baturage baturiye ibyo bice byo muri teritwari ya Masisi. Kanyuka yagize ati muri iki gitondo cyo kuri uyu wa 8 Gicurasi
muri mwaka w'ibihumbi 2024 ingabo z'ubumwe bwa Kinshasa zirimo FARDC, FDLR, abacanshuro, imitwe yitwara gisirikare ya Wazalendo, imbonerakure z'u Burundi na SADC zagabye ibitero mu turere dutuwe cyane twa Mitumbara no mu tundi turere turi hafi ya aho ngaho. Uyu muvugizi wa M23 mu bya politike yanaboneyeho kuvuga ko ibyo bitero byatumye abaturage bapfa abandi bagahunga bakaba abakwiriye imishwaro. Uyu muvugizi wa M23 yatangaje kandi ko ihuriro ry'imitwe ya politike n'igisirikare cya Alliance Fleuve Congo rikomeje guhamagarira ibihugu byo mu karere n'ibihugu bihuriye mu muryango mpuzamahanga akuza kwirebera ubugome bukorerwa abenegihugu ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo babikorewe n'igisirikare cy'iyi leta. Anavuga kandi ko AFC izakomeza kurinda abaturage n'ibyabo no guharanira iterambere ry'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkuko iyi nkuru ikomeza ibivuga ngo imirwano yongeye kumvikanamo imbunda ziremereye n'izito, kandi ibi bitero ngo M23 irimo kugenda ibisubiza inyuma nubwo ariyo biri kugabwaho. Abatuye muri kariya gace bavuze ko ibyo bitero byagabwe n'ahitwa Ngumba, Dutoboko no kuri Turwaza Antene muri teritwari ya Masisi. Iyi mirwano ibaye mu gihe M23 imaze kwigarurira ibice byinshi byo muri teritwari ya Masisi na Rucuru ndetse na Nyiragongo aha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse ikaba yari yinjiye no mu ntara ya Kivu y'Epfo igira ibindi bice ifata nk'ahitwa Kasindi no mu misozi ya Akarehe ho mu duce duherereye hafi ya Numbi. Uyu mutwe wa M23 ukaba ukomeza kugenda winubira uburyo ingabo ziri mu ishyirahamwe ry'ingabo zirwanirira leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikomeje kugenda zibangamira abaturage ndetse zibarasaho. Turababwira kandi ko ku rundi ruhande hakomejwe kwibaza ndetse byanatangaje abantu benshi impamvu ingabo za MONUSCO zasezeye muri Kivu y'Amajyepfo zigahitamo kwegurira ibice zari zicumbitse cyangwa zari zikambitsemo zikabyegurira itorero rya Methodiste Libre. Ingabo z'umuryango w'abibumbye zasezeye mu gace kamwe kari Ibaraka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, maze ibibanza cyangwa se ibirindiro zari zirimo zibishyikiriza ubuyobozi bw'itorero rya Methodiste Libre muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni kuri uyu munsi w'ejo hashize tariki ya 6 Gicurasi muri uyu mwaka w'ibihumbi 2024 nibwo mu gace gaherereye Ibaraka ho muri teritwari ya Fizi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo habaye umuhango wo gusezera kwa MONUSCO, ikaba igiye kwerekeza mu bihugu yaje ikomokamo nkuko aya makuru agenda abitangaza. Umuhango wo gusezera kwa MONUSCO witabiriwe n'abanyacyubahiro benshi barimo n'abasirikare, polisi ndetse n'ubuyobozi bwa leta. Hari kandi n'abahagarariye intara ndetse n'abayobozi ba za teritwari ya Fizi na Uvira. Uyu muhango wabereye neza mu gace kitwa Mushimbake hafi ya centre ya Baraka. Akaba aka gace ari nako gace karimo ibirindiro by'ingabo z'umuryango w'abibumbye za MONUSCO kuva umwaka ushize, ndetse na mbere yaho izi ngabo zikaba zari zihamaze igihe. Ubwo izi ngabo za MONUSCO zakoraga umuhango wo gusezera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, zavuze ko ibibanza zarimo
zigomba kuzabishyikirije itorero rya Methodiste Libre nk'uko n'ubundi ngo ari bo bari bahesheje. Nubwo baseze ariko bamwe mu bayobozi b'abanyekongo bavuze ko batizera neza ko MONUSCO yava ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nk'uko umuyobozi wa centre ya Baraka Bwana Jacques Mchombwa Hussein yatangaje. Aha akaba yavuze ko atarumva neza ko MONUSCO yava ku butaka bw'igihugu cyabo, akavuga ko ahubwo we atekereza ko izi ngabo zigiye kujya mu kandi gace ko ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Avuga kandi ko biteye umunezero kubona MONUSCO ivuye ku butaka bw'iki gihugu, aho agira ati dufite umunezero mwinshi wo kubona ingabo za MONUSCO zipakiye imizigo yabo bakaba bagiye gusubira iwabo. Kuri uyu wa kabiri kandi MONUSCO yazindukiye mu bikorwa byo gusibura umuhanda wa Baraka Uvira kugira ngo bizabafashe kugenda amahoro. Akaba ari mu gihe uwo muhanda wari umaze igihe warangiritse bitewe n'imvura imaze igihe igwa ari nyinshi muri ibyo bice. Aha kandi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo MONUSCO imaze kuva mu birindiro byinshi birimo Kamanyora, Warungu, Bunyakiri mu gace ka Karehe, akaba kandi hari n'ibice bya Kavumu ho muri teritwari ya Kabare. Aha gisigaye ingabo za MONUSCO akaba ari muri Minembwe na Mikenke ku mpamvu z'imihanda mibi nk'uko bivugwa n'ubuyobozi bwa MONUSCO. Kugenda kwa MONUSCO iva mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biri mu masezerano yasinywe hagati y'ubutegetsi bwa Kinshasa n'umuryango w'abibumbye ONU. Izi ngabo rero zikaba zashyikirije ibirindiro cyangwa se ibibanza zarimo zikabishyikiriza itorero rya Methodiste Libre, aho izi ngabo zivuga ko n'ubundi iri torero ari ryo ryari ryabahaye ibi bibanza. Kugenda rero kwazo bikaba bivuze yuko bagombaga kubisubiza abari babibahaye n'ubundi. Reka dusoreze kuri iyi nkuru iragaruka ku bibombe bikomeye byahitanye abantu mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, bikaba ngo byarashwe n'ingabo z'u Burundi ku bufatanye n'ingabo z'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibibombe byahitanye abantu mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo birashwe n'ingabo z'u Burundi ku bufatanye n'ingabo z'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nahagana ku isaha z'igitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 8 Gicurasi muri uyu mwaka 2024 nibwo mu bice byo muri teritwari ya Karehe mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo hatewe ibisasu bigahitana abasivile nk'uko inkuru yabitangaje. Ikaba ari inkuru dukesha societe civile yo muri ibyo bice, aho ivuga ko ibyo bisasu byatewe neza mu gace ka Kisongati gaherereye muri sheferi ya Buhavu ho mu misozi miremire yo muri teritwari ya Karehe ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi societe civile inavuga ko ibyo bisasu byasize bihitanye abasivile bagera kuri 7 naho abagera kuri 6 bagakomereka ikabije. Societe civile yanatangaje kandi ko bakomeretse bahise bajyanwa mu bitaro byo muri ako gace kugira ngo bitabweho. Ibyo bibaye mu gihe ihuriro y'ingabo za guverinoma ya Kinshasa n'ingabo z'u Burundi zishinjwa gutera ibyo bisasu mu baturage b'Ikisongati, zikaba zikomeje guhunga nyuma y'uko M23 imaze kugira bimwe mu bice ifata byo muri iyi teritwari ya Karehe. M23 yageze i Karehe kuva mu mpera z'icyumweru gishize, aho yahise ifata ibice bigera kuri 4 birimo Burungu n'utundi duce turi hafi ya Anumbi. Kugeza ubu M23 ikaba ivugwaho gukomeza kujya imbere iva mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru igana muri Kivu y'Amajyepfo.
abaturage bo muri ibi bice bakaba bakomeje kwinubira uburyo ingabo zigenda zibarasaho, no kuvuga ingabo za leta ya Kinshasa ndetse n'izi ngabo za Repubulika y'u Burundi nk'uko societe civile yabitangaje. Reka tubashimire cyane rero, ni ku Ibendera TV. Turizera ko mukomeza kugenda mugubwa neza munogerwa n'izi nkuru tuba twabateguriye, ari nako kandi tugenda tubifuriza gukomeza kugubwa neza. Ndabifuriza kumererwa neza aho muri hose, ndabifuriza kugira amahoro n'amahirwe mukurikira ibiganiro tubagezaho, ari nako mbibutsa gukora like, share na subscribe kuri channel yacu Ibendera TV, ari nako mbibutsa kuduha ibitekerezo byanyu ni ikaze ku Ibendera TV. Ndabashimiye cyane, mugire amahoro.